Louise Zeeb Qaarsuni inunngorsimasoq, Uummannami sanatoria maannakkut meeqqat angerlarsimaffiat 17-inilli ukioqarluni ukiorpassuarni suliffigisimavaa. Ukioq 2020-milu ukiuni 60-ini sulisimanini nersornaatisissutigivaa. Ullumikkullu kingumut qiviaraangami qujamasunneq pigisarpaa ukiorpassuarni suliffigisimasani aammalu meeqqat sullittarsimasani pillugu. Sassi itsilluun taamanikkut Strandvejmukartarmata. Louisamik ateqarpunga, Qaarsormiuuvunga, Qaarsuni inunngorpunga. 1942. Taava anikkama marluk, aqqalussakka marluk arnartatuaavunga anaanaanni. Ataataara nuleerermini erneqarluni naluppameqarami. Taakkutut pisarama arnat angutillu suliassaat. Aapinnga aanaara ataataarma anaanaaja Qilertilinnguaq pinnga. Taava una aleqarsuartunga Paaviakkut aleqarsuartunga mattali Jaakortaarlu. Marlunnik meeraqarpunga piiaati 66 aqqalu 68. Taava ernertartaarpunga Kaassannguaq 85. Najattaami marlulissat 89. Aqqalukkut marlunnik erneqarput Uvi 95 unu 2000. Paarlaattartaqaaq ilaa. Tallimanik ernertaqarpunga, ernertaqqiuteqarlunga ataasinnguamik. Uanga peqqissimasarpunga marluinnannguanik meerartaarama ullumikkut kiserliorpallaaqagama utoqqanngorluni taasassaaleqinarpallaaqaaq. Soorlu taqulersuarmi meerartaallannginnama. Ila. Malittorujuuvoq qatanngutiga umiatsiami nikitsigaangat iputtuusarama. Taavalu qimussilerpat ilaalanga, ilaalanga naameerneqartannginnama. Qimussilerpat ilagalugu sikumi siaartaaraluta. Angutituusut arnatullu oqartartugaana taamatut. Tassami nuannersorujuuvoq kikkut inuit tamaasa nalunagit ilisarisimallugillu ikiortariallillu. Aamoruutissat taamanikkut atorami ila. Aamoruutissanik ima ikiorlak imertartut kuunnguamut aamma imertartaat nilattaartut. Sunaaffa utoqqaligut ikiortissaaleqissalluta. Taava feriarimi atuarpugut taakkuinnaat kalaallisut kisitsisit qallunaatut pajuttarpugut. Igalaat naatseermatut qallunaatut nappaapilukkut pikkorissapiluttuartut uagutsinnut isigisarput. Taama arnat marluuvunga atualeqqaaratta angutit pingasut Qaarsuni. Massakkut 42-mi Qaarsormiuni inuusuni kisinngoruppunga. Peqatikkut taakku tamarmik peerutikuugatta. Taamaattussaq assorujussuaq kiffaarusuttarnikuugama sakkakkut Reginannguakkut meeraq paarisarakkit. Ima pisarsui qatanngutima eqqussuutilillaraat asagannguaq iluatigisarakku qisuuq. Ukiukkumi aatsaat eqqussuttaramikku puisit. Aasakkut sissami pilattarput upernaakkut tikiuttarpaat pilareerlugit. Ima assut taanna qamma kiffaarusuttarsimagama kiffaavunga. Oqariartorama kattaliaqqakkunniikkama ilaqutariingatsigami kattaliaqqakku. Qeqartoorniartoq. Taava qeqartuunngitsorlu sanatoriamut pavunga aappaluttorsuarmut kiffasserimmannga ilisarisimasatta kiffanngoqummannga ima qappunga ittoorpunga naamik naluvunga qallunaatut naluvunga ajunngilaq ilikkassuutit. Taava misilillugu kiffanngorpunga tappavunga. Marsip aqqaarnganni kunngeerni nalliuttoq. Agguartarallarmat taamani eqqaamasorujussuugakku agguaatit tuluusaarannguit kaffisukkut. Isuusaraluarnerpa ila suaasa angisuuip. Taamaammat puiguikkiusimavara marsi aqqarnani. Taava 17-inik ukioqarlunga. 18-iliivunga aasakkut juulimi. Kiffaarujuuvunga tappavani kiffaaqqaariarlunga. Taava 60-imi, 63-imi ingasunngorpunga. Iggaviani. Taava ukiup affaannannguaq kursuseriarlunga Nuummut tikeraakassama ilaalluta aprilimi maanga uterpugut Sikumumiippugut. Tikittugullu, Paaviakkut ernertaaqaa Arne inuusoq. Taamani utaqqisimaqaara immaqa. Taava ingasooriarlunga qassimi. 87-imi joqqooqaa nutaami peerniammertaarnialermat, nalunaarutigisimavaanga imaattoq meeqqerisutuut sulilissasunga. Malinnaangamagooq ima oqaassisarlungalu meeqqanik. Taava Joorserfi nguu tappikaniiginnassooq uuliaffiuria paaralugu. Soorunalimi naggataarterpaatigut kaffisorluta sukkulaanut tunilluta illarpugut, suleqatigiilluta uagutsinnut ilaartaratta. Oqarput, ukorsiiaa nuannaarunnaarniaritsi avinniartusiuna. Taamani imaattoq. Tassa allagar ima, allagar tassami takkuttoqarpoq, atsiorpunga sunaaffa qinnuteqaassussimagaanga akuerineqartunga ulloq unnuarlu sulilissasunga taavani 87-imuuna puiunngikkukku, 88-iunngikkukku, maniilleqaqqaani taanna aappaluttoq taamanikkut tappavani ulloq unnuarlu sulilerpunga. Taamappavani sanduamiikkallaratta nuannersorujuugami, meeqqat innaleraangata, qanormaa ataatarput naassuttaratsigit ila. Taavalu qorfilersorlugit tussiarlutalu. Aamma ulloqeqqanut nerinialeraangata aamma tussiartarpugut. Naagaangatigut uersikoorlugit. Tassa taamannaana ingerlanikuuvugut tappavani. Sorpassuit aqqusaartorpavut. Taamanikkut suna tamarmi assaannarnik suliaasarallarmata. Massakkut ila ruulerillaraangatta ima qalaatsitsillaraangatta errortassanik. Anillariassuugut errortassat kilisavut qerisut. Paaliarsuarmi, saviminersuarmi. Ammalertut tamakku ataatigut qisuttortartut kassaanilassuit aasseraat. Assut nukippapparujussuit atornikuugatsigit. Taamaammat ujaluluppugut. Taamanikkut sanatoriamut meeqqat inissittartut kikkuuppammita? Tassa tiipeertut anaanaakkuit ila peqqissariarnikut imaluunniit ataataavi peqqissariarnikut tappikaniipput taavalu iliarsunngortut taamanikkut ila, paarinissaqanngitsut ilaqutariinnik sanatoriartorpaat peqqissartumik meeraat paarigatsigit. Taavalu qassiusarput inimi ataatsimi siniffiit savimineq arfineq-pingasut. Putoqarlutillu ukua taqqamunga affarliminnut innariaraangamik pulaartarsimammat taava init pingasut, tamarmik arfineq-pingasunik. Siniffillu saviminersuarnik qangali ila 60-ikkunni aallartippoq. Taava kiilerimiikkami pequusivi nerisassanut nerisarfimmi. Taava isumaqatigiittarsimagamik takusaakulaartanngitsoq arlaannik kiilerimut naatitanik tillinniartassasoq. Iippili aappilsiinna vintoruuva karsikkut tamakku tikiasaramik ila qinnussuk. Kingornatigummi ila aamma inuunerup ilaanni nuannersunngortara. Gangimiittarami sulisut tiimersuit misissortarsimavaat. Kina takusaakulaartanngitsut una taanna suliniartoq imaattortussalerlutik. Nalunaartussalerlutik kasuttualaartut kingornatigut inersimasorsuagurami aatsaat oqaluttuara. Nuannertakkuloqaat. Massakkumullu aamma tassa qangali ima paarinikuusavut, ilassiorlutillu ila tikilluaqqusarami. Avani sulileriarama aamma tassa massakkut sumiluunniit illoqarfimmi piguma ilassillutik aperisarpakka illimmi kiiguit. Uangagu ilisarnarnermut. Nipersuaragu ilaanni takunangalu ilisarisarpaa. Aamma angalasarnikorujussuuvunga. Tassa avani ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi sulileriarama. Suupinerpoq tatigisut pilussuugaminga ningiut. Aalla qaniusittarpaa. Ilaleeqqa Qaanaaliarnikuuvugut Qippilu meeqqat tallimat. Taavani Miunnguaq tikeraartillugu meeqqanik ilallugu qaangali qassinik pinerpoq. Aamma Tunumiinnikuuvugut aamma ilaqutariit qeqartoorniartut aamma taavunnarlugu aamma illoqqortuuneq aamma ilaqqutsiartoq aamma ilaginikuuara. Kalaallit Nunaat tamapajuga angalasarnikuuvunga sinersoorlunga aamma umiarsuit atorallarneq taqanga. Tassa saaffiginnikkaangata ikiorusuttarpunga oqaluttuullugit soorlu ila assersuutigissavara ima innalertut ataatarput naatsinnialerpagut. Ataasinnguaq oqarpoq: Lovisa, uanga ataataqanngilanga. Oqarpunga: Uagut anaanarput naannginnassuugut. Tassa taamaalilluni. Soorlu utoqqaligama ilannguit takuguninnga imaattuit: Aa, suliviit? Uuma assut nukissaqartutit soo. Taava ikiortariaqaleruit oqassuutit, taamani pisarpaa. Taamaattussaannartut soorlu ila. Assut. Taavalu ilaqutaasa assorujuk qujaniarfigisarlugu. Atasarami sapaassuaq taanna illoqqortuut tikeraarnikuusannguarput juulli tamaasa tutsiuppoq. Nunanut allanut kaqqaartaleratta qanormaa. Tassami Danmarkiliartarpugut nammineq privatimik ilaqaanga. Jonas qatangutaa tappuaniimmata marluk. Kisianni sulilluta nunanut allanut. Uagullu soorlu tuluttut naluvugut malersuinnaq nuannersupilussuusarput illarnartunngortittaratik kingornatigut. Sima taava ningiorput vornsileritorujuugami bussersuarnik sumukartugunmaa aallaratta bussini Frankrigimut immaqa. Tassa bussimimi sinittussaallutalu aqqusineq taanna atoratsigu taava oqalulerput ilavut: Pualamerinnguuq uuma tungaanut. Qanoq iliallakkunik assakaasanasualu takuleriaramik kisianni uani biilinik nakkarmat. Vornsertuursuulluta nerriimmiinniarsarluta illuanut aamma nuukkallarpugut natermi ornalaagilersoq sinnguttukassaa uagut pualaassavut iluffatsilluta iluaat. Kalassisarlutalu utaqqiinnartarpugut ussersuullugu aamma ajunnginnami ila. Imaattumik aamma sunamaat ukioq pinerpugut ikattorujussuulluta taavunnarluta taamaalluni Monaco eqqaamasarpara. Naa, oqarpunga taakku piusaarluta aajuna assiliaararsuarnik kiisa peqaagut allaannginnami illu ila assiliaararsuit taavunga qalerissakkat. Maani oqqasalerpoq. Piusaarluta aamma assiliaararsuarnik pivugut sumiittugunut Monaco allu eqqaala sikaat. Monaco. Sorpassuit tassa aamma Savalimmiuliartarpugut immaqa pingasoriarpunga Savalimmiut. Umiarsuarlungalu timmisartorlutalu. Anni Savalimmiormiuugami. Assorujussuaq tikulluaqqunissaarami ilaquttaa. Ima aamma qimussumik uummanut eqqaat tamaat qimusserfiginikuuara. Piniartut ilagalugu meeqqat angallallugit. Taava tamatigut ilaasaqaama suuppinerpoq. Aammami imaattoq. Soorlu nerusitserusunnersuaq. Ila itsikittusiulli tassa atuarfimmiittaratta ilaanni illumi attartorluta. Ikerasannik qimussernikkuuvugut saattut. Ukkusissat unnueriarluta illorsuit nuungaatsiaq. Appussaavugut kisianni illorsuarni nuungaattaaliaratta ulloqeqqanut nuungaattaaliinnarpugut appussaalluta. Uteqqilluta illorsuarnut utimut. Tassa Kangerlussuakkoorluta taava putsersorsuaq angusoqarpoq. Nuannersarnermi ilaa oqaraluarpoq. Luuvissikumi ingaasarta qappun qorsia unnuutsillassuaatigut unnuk nillertittartorsuuvoq naalaannarpaa. Niaqornianut tassa qaarsuut niaqorniasaarta aamma tassa taama tikeqqaartoru ingassooq siullermik ingersuaq arpaliuuttaramikku pausiusaarlutik ilarsariaq. Taava tikeqqaartoq ingasussaammat siulleq tigugunik appariarta avoq siulleq ingassapput ilaa siulliurusugut tikikkuni iganiannginnagu. Nuannertakkuleqaaq kingorna eqqaalaarlugu. Uuma nukippassuit atornikuullugit kingornatigut eqqarsaleraangama. Imaat. Uanga nukassipaarsimasussaagaluarpunga. Utoqqalinersorsuara eqqarsaatigalugu. Pissarsiiffigerpasittarpat. Assut. Ajunngitsumik imatut qasusaatigerpasinngilatit. Aa. Ila. Nuannaarsaasarama aamma. Tassami uanga siulliutisarniartaratsigu ila ileqqorsortut qitittuusaarluta taamatut ileqqorsut oqaluttuullugillu assigiinngitsunik. Taava soqatigalugit taamatut nuannaarsarlugit ima paasigaangatsigit soorlu meeraq nuannaassaqanngitsoq. Ima arlaannik peqatigilaariarlugu illarnartunnguanik taamatut. Qanga pillattaakujunnerit. Taamaallunimi aamma oqarpoq ila utoqqaat illarnut pisariaqartikkamikku. Aamma quiasaarusoq una fjernsynimiasunut takoriarakku. Quiasaarusoqartassaq uanga immaqa tissisaarusuusagaluarpoq. Taanna maanga fjernsynikkut isiginnaararput periarlugu. Sunami quiasaarutigissaviuk oqarpunga. Qitittuusaarlaraluarpunga tivasuusaarlunga alussaatikassaatigooriarlunga aamma alussaasertorsuugama taamatut qanga toortinniarlugit. Alussaatit ileqqorsuusiullugit ila imaaliortillugit. Kunngut takisuit taakkununnga atorpara. Kunngut takisuit qaqqat tunuani pereersimasoq peqanngilaq. Tassa tamakkukujussuit nuannaarutta, nuannaarutta. Taamatut. Sarfarfimmi aamma alisertarnikuuvugut oktoberimi. Qarsusertarallarmata. Illermi tassa taanna imaattorsiarisarpara, taamaallaat eqqaalerpara. Taava illermi sinittaratta illeqaama angisuupilorujussuarmut tungaa qarsusertaramik qilalukkanut. Taava taamanikkut timmiarsiutit imassaa immersortarallarmatigit. Fariari immersuisut timmiarsiutit imassaanni. Taava timaatungaaniikkami iluveerannguaq, sarfarfioqarmaata eqqaani iluveerannguaq, iluittoqarannguaq. Taanna nuanilliasoq. Fariariu immersugannguit uppipput. Taava illu ilulii imaattulerput, qanormaa soorlu qiimmaallapput. Ima, pisaqartoqarniassaminnik qilanaalerlutik. Pisaqartoqarnialeraangannguaq soorlu taqqannannguaq nilliasartoq, qujasaasut immaqa. Tassa qaattartarami taamanikkut qarsusertarallarmata ila. Taava Uummannarmiut tikikkaangami Uummannap timiusiarsuinik pajuttarput, kalaaliminernik pissarsiniassagamik aamma Ruutissiat. Kulaanimi aamma Ruutissiat pulilluta aamma Ruutissiartarput ilaasarput naneruarfinnguamik qullilerluta. taqqamunga. Kaattarpalaannguaq, kaattarpalaannguaq. Kajaattuugamami aamma uanga. Qaarsunik aamorutissiartarpoq qisussaminnit, aamma Uummannarmiut aamorutissiartarput umiatsiarsuarmi. Qisussaminnit immaqa qaarsuarsuk immaqa takanna. Timmisartoqarfik ila. Aamma aamorutissarsiorfiit. Qanga. Illukorsuit tasamaniittut uanga meeraalluta talittarfialu. Qaarsunik aamma aamorutissiartut Uuvi Aleqarsuarmi Uuvia ilasserippara nunakkoorniarluni Qaarsummi imaruinnartorsuuvoq. Angutitaa Sermiarsunik sikkiarnikut Uuvi uummalluttuugami assorortannginnami. Aleqarsuartorakku angajorsuartortussaallugu Mattaliit ilaaginnarlugu Paaviakkut. Iserpoq. Aleqarsuaq Uuvinnguaq noqissutilaaruk nunakkut ila. Imaattoq. Amikassaaqarlikka ateriarlugit taamaali. Tappavunga qaarusumik pulaqatigalugu. Poorsuimerlunga. Aamma kussinersuup kuuttaa imaalinerit sunaaffa merserigai. Noqinnissaminut. Sunami tamaat misilinnikuuara Viilalu aamma tassa iporsuuttarpunga saqisinniulluni. Una ujarannguaq ilivaa kussinersuarmut taanna uniorniaqilagu siaarsiниарпут ningittakkanik. Uniornagu isigiinnassuat siaarsigami, taava qarsorsakassaaq nakkaateriaramigit naammat ujarassuaq nakkartikkamiuk tassa utimut. Taamaalluni saqisinniullugu sunaaffa ipunniartoq. Imaattumik Viila uani uanga uani saqisinniuuppunga. Naggataani artuleramiga samuuna ataatigut sultaleriarakku artuleramiga. Oqartartunga taamanimi aamma nakorsoqisunga. Imaattortarakku oqartartunga tassa suna tamaat nammineerusuttarama ila. Angutillu sunaluunniit suliassaat kisimi maaniileratta ila. Ila ullia, Juunarsilluunniit ullia illigisannginnakkit puut soorluli. Uanga kisima, kisima kisianni tassa massakkulli inisinialerna ana. Umiatsiarsuaq siniussitittarpaa qimmini, imaattoq. Inuk ataaseq nunamiittarpoq. Ataataa umiatsiarsuaqarami sarfarfiliarnialeraangamik. Qimmini siniussitittarpaa qimmerpassuit qassiusarnerput. Umiatsiarsuarmi pitukkunikkit inuk ataaseq nunamiittarpoq naannissaanut ila. Taamaallaat aqukkunik. Tassa sarfarfimmi nassartaramikkit tamakku siniffipput atortussatik. Taavalu angerlarnialeraangami, sikunialeraangat angerlartarput. Aammami orsuerniartartaa, tissiataarlutik saneqqiartut, nunat tungaanukariarlutik, kaajallakkuni appat tungaanukariarlutik, saneqqiartarput, iputsinnagit qaarsut tungaanut. Tassa aamma aasakkut Kangerlussuarmi anguniartarput juulimi uanga ilaasanngilanga taava. Immaqa nalliuttarama ilaasarsimanngitsoq. Angutaanni angutit taavalu angallateqarpianngitsut iputtorisaramikkit. Nuugaattaanut orsuerniartarput taava, Paaviakkut Viilakkut qapiartarput. Taavanimi angutaannaallutik angalasaramik.